Do wiere mer am engem neien Opening hei um Méindeg mat Mega Evolutions. Mir maachen eng weider ETB op. Mir haten d'lescht Kéier hei zesummen d'Mega Lucario Box opgemaach haut. Ähm, jo, Gard gëtt se genannt als Spëtznumm Gardevoir an der Mega Form. Äh, kuckt hei bëssen trotzeg dran, mee ass net sou trotzeg wéi et ausgesäit. An ech sinn net alleng, ech hu erëm een nieft mer hei. Dee kuckt och vläit hei sou dran. Nee, just kidding. Hallo Luc. Moin Meister. Ja, tipptopp. Do hu mer en. Wat hu mer hei dra, Luc? Du kanns eng kuerz erklären. Sou, also ech géif mol soen, dat ass eng normal Promokaart, wéi och virdrun. Richteg, Mat der. Wann dat an eng ETB ass. Jo. Dowéinst keefs normalerweis och d'ETB. Stëmmt. Och hei Würfelen. wichteg eng Kéier ze soen, den, dat ass de Simsala, den Alakazam op Englesch, dee war jorelaang net geprint gi wéinst dem Uri Geller mat senge Lëffelen, Ah, okay. Béien. Dat war eng ganz laang Geschicht. A lo ass dat iergsi gekläert a lo seet d'Pokémon Company, lo kritt der d'Kaart. Du kanns e bësse virun erklären, wat alles hei dran ass. An der Zäit kucken ech d'Saach hei opzekréien. Also et huet een, et ass wierklech einfach wéi e Starter-Set kéint ee sougesot soen. Würfelen huet een, Damage Counters huet een, e Coin fir ze kucke wien Éischten an Zweete gëtt, Energien, Sleeves, halt déi schéi Promokaart an och nach, wéi heescht dat, Separatoren oder wéi nennt Ja, een dat? Kaartentrenner an dat, richteg. Kaartentrenner, genau. War am Fong eppes Schéines fir Ufänger, mee et ass mëttlerweil esou e Produkt, wat extrem vu Scalpere mëssbraucht gëtt, kann ee quasi soen. Abuséiert gëtt ass vläicht och e Wuert, wëll et ass einfach esou, ETBs, wann der déi jorelaang stoe loosst, da gëtt déi 300, 400 Euro, net souguer 1.000 Euro deelweis, wëll d'Leit einfach et iwwerdreiwen. An dann hu mer hei nach eng normal ETB, da schwätze mer deene vum Pokémon Center, do ass en Thema. Mir hunn eng Kéier um Youtube Channel eng opgemaach, dat war déi vun Celebration vum Pokémon Center, déi hat mech och deemools schonn 200 Euro kascht. Ech maachen dat net nach eng Kéier. Hei eng Broschür, mir haten se scho leschte Méinden hei zesummen gekuckt. Ech ginn eng Kéier just séier duerch, falls der de Video net gekuckt hutt de Méinden. De Luc weess jo och wat hei sou dran ass. Bëssen Erklärungen, sou dass eben d'Company geet dovun aus, du keefs dat Produkt fir Mol unzefänken am TCG-Domaine, fir eng kleng Basis ze hu fir Decker ze bastelen an ze bauen. Hei also eng ganz Oplëschtung vum Set. Mir hunn do insgesamt 132 Kaarte plus all déi Ultra Rares an Mega Rares, wéi een dat wëll nennen. Illustration Rares gesi mer elo gläich hei och zum Schluss. Voilà, mir gesinn hei et. De Portmonni, wann dat do gesäit, ass net frou. Zemools ëmmer déi lescht Säit geféierlech ass. Goldkaarten hu mer scho laang méi gezunn, woubäi ech hat virun zwee Méint eng Kéier eng gezunn äh, um YouTube Channel, mee déi hei Goldkaart wäert mer wahrscheinlech net zéien. Esou. Bass de prett? Ëmmer. Mir schwätze lo hei eppes un, mir haten virdrun och schonn ugeschwat am leschten Video vum leschter Woch. Déi zwee ETBs komme jo zesumme mat raus an zwou Wocheverhältnisser. Mir hunn hei dann wonnerschéine Plastik. Save the Turtles. Ja, Save the Turtles, du sees gutt. Immer dann. Du bass rëm genial. Sou, hei hu mer dann erëm Sleeves. Dat ass och eppes, déi kriss de och fir 2, 3, 4 Euro deelweis verklappt. Ähm, ganz flott. An hei ass och wéinst, awer wéinst si se zou, well heiansdo hues de och ETBs, da sinn d'Päck schonn op, well Iwwerproduktioun vum Plastik, Dir gesitt jo hei Plastik iwwer Plastik. Ähm, Hei als éischt Päck, mir hunn et vläit net ugeschwat, insgesamt sinn et der 9. Kucke mer, wat mer daraus erauszéien. Dann ass dës Säit scho fäerdeg. Et ass eben hei, se ginn net hin an hier, se ginn net gedamaged. Do hu puer Leit sech eben opgereegt, well dat am Karton ze vill hin an hier gedoinkt ass, souzesoen, am Sënn vun hin an hier getrollt ass, sou datt et Plastikéieren. Hei eben och eng wonnerschéin Coin mam Gardevoir drop. Dat maache se wéinst gutt. Mir hunn zwou verschidden ETBs an dem Set, mir hunn och zwee verschidde Coins. Wann een vum Gardevoir Fan ass, huet en e Coin, ass glécklech. Bison, wou ech awer muss soen, Luc, ass näischt Spezielles. Net extra. Net extra, leeë mer och direkt op Genau d'Säit. déi nämmlecht, just de Würfel ass aneschters. Hei kenne mer och, wann ee genuch Päck opmécht, brauch een dat am Fong net, d'Energy-Kaarten kënne mer och direkt op d'Säit leeën. An da maache mer hei eppes Wonnerschéines op. Do ass se, déi schéin Alakazam. Alakazam, Artwork-méisseg, steet hei op engem klenge Steen souzesoen Dee drop. futti ass. Dee futti ass. Wéi geschwënn alles zesummebröckelt an hien ass am Gaang mat senge Läffelen do d'Gläichgewiicht iergsi nach ze halen am Ganzen. Mat de Läffelen? Dat si Läffelen, Luc. Ja, mee firwat mat de Läffelen gläich? Well do iergends, dat ass eben Psychotyp an alles. Ech si kee Magier, do muss ech mer Magier froen. Deen huet safe ënnen de Steen selwer mat de Läffele futti gemaach. Dat kann ech mer gutt virstellen. Dofir war jorelaang kee Print erauskomm an dofir kréien ech och dee Pak hei net op. Déi magesch Schéier. Voilà. Weis mol eng Kéier de Magic Trick. Wéi mat enger Hand. Voilà, hien, gesitt der, mir brauche keng Läffelen, mir brauche Schéier. Merci, ass mer nach ni geschitt. Mee heiansdo ass dat mat dem Plastik esou iwwerdriwwen. Deelweis geet ganz gutt op, deelweis geet net sou gutt op. Mir leeën se eng Kéier just kuerz hin. Hei ass da wichteg d'Codekaart vun der ETB och hei eng Kéier. Wéi de verkéierte Wee ass, wéi ech awer lo. Dës 1000 Euro wäert safe. Ja. Oh wow. Ähm, oh wow. Ja. Oh wow. Do, do ass eng schief gaang. Hat mer och nach net. Mee, jo, wat soll ech dozou soen? Et gëtt alles iwwerproduzéiert. Ähm, awer déi hei Kaart ass eng Promokaart, ass Produkt ass 80 Euro wäert an déi do geet och 10 bis 15 Euro, iers wann eng Kéier doudsécher. Zemools ähm, et ass ee Simsala. So, wëlls du dës ufänken? Mä d'lescht Woch hat ech ugefaangen, Ja, da ich kann gëtt elo ufänken. Virtrëtt. Da lehnst du den Du an mach dann mal d'Halschent, da kriss du machen wir d'Halschent. halbe halbe, dann Äh, ech wëlls die du déi 5 hunn, dat geet Dann machen wir, voilà, dann machen wir du véier, déi véier éischt, dann machen ech déi fënnef nächst. An dann gucken wir, wat wir an den Pack zéien. Da ass ëmmer eng Lotterie, dat Ganzt. Zitt een eppes doraus, zitt een näischt doraus. Wéi si mer Et elo? geet drëms, fir eng Basis ze hunn, fir emol en Deck ze bastelen oder net. Tangela. Tangela. Claudia. Claudia. Pachirisu. Genau. Gafaya. Executor. Eis Lieblings-Pokémon. Ja, Risky Ones. Han Stone. Latios. Nikada. Wow, okay. Fängt sich schon mal gut an. Wann du schon so ufängst, Luc, dann hunn ech net vill ze äntweren. Also mir hunn Artwork-méisseg äh, ganz, ganz schéin. Also das ist wirklich ein Artwork, dat hu se dës Kéier eréischt ugefaang. Ja. Dat ass ganz flott, well dat mat der Mega-Evolutioun so, hei ass net, nach net Mega-Evolutioun, hei ass dann so Et soll d'Evolutioun Den Iwwergang. den Iwwergang duerstellen. Dat hues de ganz gutt gesot mat deem Wuert ass mer net agefall, dofir hunn ech de Schalter mat dobäi. An äh, artworkméisseg vläit keng deier Kaart, mee awer eng schéi Kaart dat op jidder Fall. Zemools. Ech meng, dat ass A och wa mer esou erëm ufänke mat engem éischte Pak hei, Luc, da wëll ech net wësse wat s de lo nach kriss. Do fänkt mer mol den zweeten un. Ui. Yep. Si Merci. chaotesch opgaang. Haaptsaach e geet op, mir brauche keng Oh wow, Schwierigkeeten. bal d'Säit. Mir kënnen eng Kéier esou en Opening maachen, Pokéball, nach e Pokéball, sou, Sandshrew, Abra, Switch, Switch. Execute, Execute. Kadabra, Gargnatsch, ech kréien dat net Ja, ausgeschwat, ech och Min net. Minecraft-Männchen, den Goldango, Goldango, jo, Ruins. an da si mer scho fäerdeg Ja. mat engem Kyogre, deen awer och wichteg ass, wann e réischt ufänkt fir dat engt Deck. Genau. Well dat ass, ech hunn et vläit eng Kéier virdrun off Kamera gesot, mee wann s de net vill Kaarten hues, An du wëlls awer TCG ufänken, da fänk u mat dem Adamasnow Mega Evolutioun ja. Deck, well do, do brauchst du just 20 Waasserenergien an dann 30, 30, Oder 20 29. bis 30, 29 an do sinn einfach d'Halschent vun de Kaarten een Cent Kaarten d'office. Dat ass machbar, wann der wëllt déi iwwerhaapt emol d'Gefill dofir kréien. Nacli, Chikorita, Mantine, Miltank, Tinkaton, Vulcanion, Premium Power Pro, Ninetales Amiverse, Dialga Amiverse an dann hu mer e mega Kangas Och eng richtig Kangama gutt X. gespillte Ja, Kaart. den engleschen Kangashkan ass bëssen ëmmer fir mech sou bal indesch, wou ech Schwieregkeeten hunn deen auszedrécken. Fir mech ass dat einfach Kangama, well ech en als een grouss gesinn. Mee mir gesinn et, Zweepack opgemaach, zweemol eng Mega-Evolutioun. Z heescht net ouni Grond Mega-Evolutioun, wéi mer Deen gesinn. erënnert mech ëmmer un Borat. Ja, de Borat. Kenns de? Ja. Vun Kasachstan. Ja. Biwer. Jobteil. Waltz. Waltz. Makuita. Fighting Gong. Sedinja. Intalion. Nikit. Stoffel. Alakazam an enger aner Versioun. Dat war dann däin Mein Tour. Däin Tour. An wann hien eis esou virleet mat esou zwou Kaarten. Ech hu vläit ee Pak méi, mee ech weess awer net, ob ech do elo dru kommen, sinn ech éierlech mat iech. Wann et erëm esou weidergeet wéi d'lescht Kéier. Ech si gespaant. Ech si wierklech gespaant, well mir maachen dat hei mateneen eng Kéier alles un engem Dag op a mir si bëssen iwwerrascht, wat, esou eng Kéier de Code fir besser kënnt gesinn, wat d'Pull Rate ass vun deem Set, well se ass besser wéi wat mir esou geduecht hunn a wat mer de Rescht vum Joer bis elo haten. Also Company probéiert bëssen an géint der Schluss vum Joer eis dat Ganzt ze verséissen. Dat hues de gutt gesot. Tiefwoll, Yangoose, Tangela, Clownshire hat och schonn e Spoiler hei, Strange Timepiece, Chuckle, Lieutenant Surge Bargain, Vulpix Amiverse, hu mer scho méi oft elo gezunn, Sandshrew Amiverse an eng Kéier Cinderace, dee mer net oft gesinn hunn, mat enger Fire Basic Energy Kaart hannendrun. Also et ass just eng Holo-Kaart, mee Mat deem Feierball do als Artwork kéints de scho bal mengen, et kéint e Futtball sinn. Ass et kee Futtball. Et gouf a Japan eng Kéier eng Illustration, wou um Futtball gespillt huet alles. Awer e staarken Artwork fir dat do esou ze designen. Dat stëmmt. Sou, gesitt der dann, ech hu lo ee Pak opgemaach, ech hunn net déi Chance gehat wéi de Luc. Kucke mer wat mer lo nach zéien, déi nächst Codekaart fir iech an dann leeë mer hei lass. Fearow, Litleo, Tinkatink, Graveyard, Weepul, Ninjask, Marshadow, zéie mer net all ze oft, Magnezone am Reverse, Volcanium am Reverse, deen ass schéin, an dann zu gudder Lescht nach en Hariyama. An ëmmer nach eng Unlicht-Energie. Also wir kënnen och legendäert Pokémon eng Kéier ze weisen mat dem Artwork. Hat och scho méi schéin Artworks, mee och normal Ballkaarten an Holokaarten hu sech vill Effort gemeet. A mëttlerweil ass et jo Gott dank sou, dat gouf et fréier net, mee du hues ëmmer op d'mannst eng Holokaart an engem Pak dran, well d'Leit soss ze vill crashen an eben och éiweg dee Problem gouf, dat d'Leit ugefaang hunn Päck ofzewien an der Vergaangenheet ah, a ja. Retroset an dat ass eben eng Alternativ. Pachirisu, Grafaial, Nacli, Chikorita, Ninetales, Spiritomb, Mega Signal, Drizzile, Sedum am Reverse an mir zéien de Kolleg nach eng Kéier an der normaler X-Versioun. Mega Latios X passt eben dobäi, mir hunn eng Kéier déi zwee Artbooks hei beieneen. Et ass ähm, voilà, merci Luc, ech hat hei nach eng. Ähm, ass, Dir gesitt eben och hei, dat ass net ellen, mee wat eben de Pokémon esou schéin ass, et ass am Fong déi nämlecht Kaart, just en aneren Artwork. An et ass einfach fir all Portmonni, wann s de wëlls, äh, déi hei ass 2, 3, 4 Euro maximal an déi hei wäert vläicht 10 Euro sinn, wann s de awer wëlls spillen, se ginn der genuch Alternativen. Genau. Mee et ass eben flott, wann een dat eng Kéier esou zesummen zitt. Weess de wat, Luc, ech schenken der nach zum Ofschloss e Pak. Da kënne mer och zesummen dat maachen. Am Fong kënne mer zesummen dat maachen. Dat ass de Prepare Battle. Ja, ja. Maache mer dann zesummen. Kucke mer dat de richtegen Timing zesummen och ze hunn. So. Heescht sou, mir maachen dat elo mat de Code. Äh, Mir einfach hei mol niewendeen. Virtrëtt. Oder einfach sou niewendeen. Oder sou niewendeen, voilà. Dann So. dréine mer ëm an da leeë mer lass. Sandshrew géint Strudel. Helios géint Sparrow. Magneton géint Nincada. Koffig géint Dragout. Du hues scho gewonn. Chinchou géint Tangrowth. Order géint Grandpuff. Latios géint Frosmoth. Spyrock géint Frosmoth Nike. Da mierkt ech scho keng Chance an de Pak. Cordant ech hunn awer Chance an de Pak. Déi Ah, all bei nach zum mir Schluss. ass Na näischt. klar, ech hu Kral awer nach zeréckkrut, mee den hei Artwork, Oh, deen dat ass ass net schlecht. Deen ass schéin. Den Hond, deen en Graf um Kapp huet an deem s deng Aen net gesäis am Design hier. Dat war ëmmer sou ganz witzeg an den an den Anime-Filmer an och am Spill. Ech hat dee souguer a mengem Team deemools, wou ech dat Spill nach gespillt hu vu Generatioun 8 misst dat da gewiescht sinn. Mee ech mengen, ech hunn de Battle gewonnen, Luc. Dat Och wann s du stëmmt, vläicht eng dat Kéier stëmmt. Krabben has. Ähm, Do muss ech der Recht Ob, ginn. ob ech awer de Battle hei gewonnen hunn insgesamt, wa mer elo hei eng Kéier dat da sou beinee leeën, ech mengen, déi do Kaart ass dann awer méi schéin. Ja. Och wann déi hei Illustration ass. Ech mengen, dat hues du awer gewonn. An mir hunn awer eng, eng ETB opgemaach mat 9 Päck. Et ware keng 5, 6 Hits, mee et waren der 4 an déi do haten der zwee dra sech. Jo, dat stëmmt. Do muss ech der zwar Recht ginn. Ech denke Luc, domadder hu mer dat do gemeeschtert. Wat d'ETBen ugeet, Dir hutt déi zwou ETBe gesinn mat zwee gudden Hits. Op dëser Plaz eng Kéier décke Merci un eise Partner. Jo, mir si méi kreativ. Ech halen einfach dat hei an d'Kamera, da muss ech keng Biller anfügen, ech hunn et einfach d'office dran. Eise Partner Le Reservoir, deen eist Produkt och reservéiert a gestallt huet. Wann s du eppes nach ze soen hues, ech mengen et ass eng schéin ETB gewiescht. Jo. War éierlech derwäert. Sou, mee merci fir d'Nokucken. Dat war eng Véierelstënnchen hei um Méinden Moien an dann ass et bis nächste Méinden hei um Youtube Channel. Bis dann an ciao ciao. Ciao ciao.